Rasulullah saya Nabi ya Nabi kata para yatama, sekali lagi seperti halnya yang sudah diucapkan atau dibacakan di awal acara, kemudian kita membaca Yasin, suratul Yasin, ijib, kemudian tawasul zikir kita kepada Allah SWT. Mudah-mudahan para donatur kita diberikan hajat-hajatnya dikabulkan oleh Allah SWT. Segala keinginan beliau, harapan beliau semua dijawab oleh Allah SWT. Dan kita semuanya termasuk para yatama, para jamaah dan surga sehat semuanya, jamaah Majelis Ta'lim Al-Rujak semuanya diridai oleh Allah SWT. Ala hadiniyah wa libunatin sholihah wa la hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisiril Fatihah. Alhamdulillah. Iya kan. Untuk proses santunan saya persilakan diujuk. Para donatur yang telah menyisihkan sebagian hartanya, mudah-mudahan segala hajat-hajat para donatur dijabah oleh Allah SWT. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa wa salatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farja ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wansyur wa fatwa ayat nahdlatul watan fil alamin bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yang sama-sama kita hormati Al-Mukarram, Al-Ustadz Wawan Irawan, mataan Allah dituli yatim, mudah-mudahan dia senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah, dipanjangkan umurnya, dijadikan keluarganya keluarga yang sakinah, mawaddah dan warahmah, dan keturunannya menjadikan keturunan yang soleh dan solehah, meneruskan daripada perjuangan daripada agamanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang saya hormati Ibu Hajah Idah, yang saya hormati seluruh jamaah Majelis Nail Rojak Nahdlatul Watan, terutama yang saya hormati para yatama di lingkungan Seroja Sehat. Mudah-mudahan kita semuanya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang pertama, mari kita senantiasa memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala atas bentuk nikmat, rahmat, hidayah serta inayahnya sehingga kita dapat berkumpul di tempat ini setelah Ramadan diawali dengan ibadah. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dimana beliau sudah menjadi suri teladan bagi kita saja. Dapat saya sampaikan lebih dan kurangnya kami mohon maaf. Yang terpenting daripada itu,
Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada seluruh donatur yang di awal tadi, di waktu awal hijab tadi dibacakan nama-namanya. Mudah-mudahan para donatur senantiasa dipanjangkan umurnya, diluaskan daripada rezekinya, dijauhkan daripada bala dan bencana, dan semua hajat-hajat beliau dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu saja yang dapat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya kami mohonkan untuk Ustaz Wawan memberikan maitul hasan. Waktu dan tempat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Sama-sama kita hormati dan kita muliakan guru kita, Khadimul Majlis Ta'lim Nailul Raja Nahdlatul Wathon, Ustaz Maksum dan keluarga. Semoga Allah senantiasa menjaganya, dijaga keluarganya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan perlindungan baik dunia ataupun akhirat. Apa yang dihajatkan dan dicita-citakan oleh beliau dan keluarga diijabah, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Khusus tokoh-tokoh masyarakat yang tidak bisa kami sebutkan namanya satu persatu, namun tidak sedikit pun mengurangi rasa hormat dan takzim kami kepada semuanya. Semoga orang tua kita selalu ada dalam perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dan seluruh jamaah Majlis Ta'lim Nailul Raja Nahdlatul Wathon dan tamu-tamu undangan, alhamdulillah kita bersyukur Allah Subhanahu wa Ta'ala, di ini malam kita masih diberikan kesempatan oleh Allah untuk memperbanyak zikir menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab Nabi menyebutkan di dalam hadisnya, akhiru zikrullahi azza wa jalla ala kulli hal. Perbanyaklah kalian semua selalu ingat Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam setiap dan apapun. Fa innahu laisa amalun ahabba ilallah wala anja li 'abdin min kulli sayyi'atin fid dunya wal akhirah min dzikrillah. Karena tidak ada sesuatu amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melainkan zikir, ingat kepada Allah. Tidak ada sesuatu yang bisa menyelamatkan seorang hamba dari berbagai macam kesalahan baik di dunianya ataupun akhiratnya kecuali mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi kita awali dengan baca surah Yasin, membaca hizib Nahdlatul Wathon, zikir, doa Asmaul Husna. Maka doa yang kita panjatkan pasti akan dijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab Nabi Muhammad yang telah menjanjikan dalam sebagian hadisnya, apa Nabi sampaikan, inda jatima'il muslimina mustajabatud du'a. Ketika orang muslim berkumpul di perkumpulan yang baik semacam ini, yang di perkumpulan tersebut ada Al-Quran, ada zikir, ada sholawat, apalagi ada berbagi santunan, kalau kita sebut berbagi kepada sesama. Maka ketika dia meminta kepada Allah di tempat tersebut, maka doanya diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tidaklah yang kita panjatkan tadi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dari mulai ba'dal maghrib sampai isya, sambung lagi dengan zikir, doa, kemudian ada tausiah dari guru-guru lain sebagainya, maka apa yang kita hajatkan pada saat ini pasti akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Terkhusus ketahuilah, siapa orang yang paling beruntung pada saat ini adalah orang-orang yang mengeluarkan sebagian hartanya di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dermawan-dermawan yang mengeluarkan hartanya pada malam ini atau bulan-bulan sesudahnya atau bulan yang akan datang, yang dia sudah punya hajat, cita-cita pengen mengeluarkan sebagian hartanya di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketahuilah mereka adalah orang-orang yang diistimewakan, yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka adalah orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mereka adalah orang-orang yang akan mendapatkan luasnya rahmat dan ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sebab Nabi Muhammad pernah memberikan wasiat pesan kepada Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah di dalam kitab Wasiatul Mustafa. Apa Nabi sampaikan? Ya Aliyu, wahai Ali, inna awliya Allah lam yanalu sa'ata rahmatihi wa ridwani bi kasratil ibadah walakin nalu bisakhatin nafs wabil istihadatid dunia. Kata Nabi, wahai Ali, orang-orang yang dicintai oleh Allah atau para aulia, para wali, itu mereka mendapatkan luasnya rahmat dan ridhonya Allah bukan karena ibadahnya banyak, bukan karena sholat malamnya banyak, bukan karena baca Qur'annya banyak, atau karena puasa sunnahnya banyak, bukan. Tapi mereka mendapatkan begitu luas rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala bisa khawatir nafas dengan kedermawanan jiwa, berbagi kepada sesama. Sosial adalah hablum minanas, berhubungan dengan manusia, beribadah yang berhubungan dengan manusia. Kalau hablum minallah, ibadah kita berhubungan kita langsung dengan Allah. Hubungan sosial atau hablum minanas itu adalah bagian yang ibadah yang harus kita jaga. Ibadah kepada Allah wajib kita jaga, tapi jangan tinggalkan ibadah kepada ibadah yang berhubungan dengan manusia. Di dalam hadis yang lain di situ disebutkan para sahabat mengadu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ada seorang perempuan itu kalau sholat malam banyak sekali, kalau sholat sunnahnya banyak, kira-kira yang wajibnya dia tinggalin nggak bakalan. Sholat sunnahnya aja banyak, apalagi sholat wajibnya dia jaga. Ini perempuan banyak sekali puasa, tapi kata Nabi, dia ini suka mengganggu tetangganya atau tidak ada hubungan baik dengan manusia. Ibadahnya rajin, tapi tidak ada hubungan baik dengan sesama manusia. Apa Nabi sampaikan? Dia binar, dia adanya di neraka. Ada lagi sahabatnya itu, ya Rasulullah, ada lagi seorang perempuan kalau sholat cuma yang wajib-wajibnya saja. Artinya yang gak rajin-rajin amat lah gitu. Yang wajib dia gak tinggali, dia mungkin sunnah kadang dikerjakan, kadang enggak. Terus dia puasa, ya dia laksanakan yang wajib. Sunnah mungkin yang biasa-biasa saja, gak sampai puas sunnahnya banyak. Tetapi dia memiliki hubungan baik dengan tetangga dan manusia. Terus dia memiliki kebiasaan bersedekah dengan sepotong roti yang murah, sepotong roti yang kasar. Apa Nabi sampaikan? Hiya fil jannah, ini perempuan ada di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah? Di dalam hadis ini, ketika seseorang hanya punya hubungan baik saja dengan Allah, tapi tidak punya hubungan baik dengan manusia, belum tentu ibadah dia yang berhubungan dengan Allah terima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana disampaikan, dia ada di dalam neraka karena tidak ada punya hubungan baik dengan sesama manusia. Tapi ada yang ibadahnya biasa-biasa saja. Ibadahnya biasa-biasa saja, yang mungkin nggak rajin-rajin banget sholat malamnya, kadang dikerjakan, kadang tidak. Tapi dia memiliki hubungan baik dengan tetangganya, tidak pernah menyakiti tetangganya, tidak pernah menyakiti sesama manusia, terus memiliki kedermawanan, suka berbagi kepada sesama, maka Nabi sebut dia ada dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Maka ini orang-orang yang dermawan, yang mengeluarkan sebagian hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala, maka mereka adalah orang yang disebut oleh Nabi Muhammad adalah orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, orang yang dekat dengan manusia, orang yang dekat dengan surganya Allah Subhanahu wa taala. Semoga donatur-donatur kita semua, dermawan-dermawan kita selalu ada dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan ketahuilah, di dalam majlis taklim semacam ini itu memiliki keistimewaan yang Allah berikan kepada kita. Di antara keistimewaan yang Allah berikan kepada orang-orang yang hadir datang ke majlis taklim, itu dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.
Maka manakala ada waktu, ada kesempatan, kemudian di situ ada majlis taklim, hadir kita ke majlis taklim tersebut. Dimanapun, bukan hanya di Nairobi saja, bukan. Ada di masjid, di musola, di majlis taklim manapun. Ketika kita ada waktu, maka hadirlah ke majlis tersebut. Karena apa Nabi sampaikan, man intaqala liyata'allama ilman ghufir lahu ma taqaddama min dzambihi qabla yakhwa. Man intaqala, siapa orang yang melangkahkan kedua kakinya liyata'allama ilman, yang tujuan dia untuk mencari ilmu, mempelajari ilmu, majlis taklim, majlis tempat taklim untuk belajar, dia datang ke majlis tersebut, maka dosa-dosanya diampuni terlebih dahulu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebelum melangkahkan kedua kakinya ke tempat tersebut. Alhamdulillah. Jadi luar biasa. Bahkan di dalam kitab I'anatul Talibin disebutkan pula, man dhahaba ila alimin wa jalasa indahu wa lam yaqdir ala hifdhi syai'in mimma qalahu a'tahullahu ta'ala sab'a karamatin. Yang artinya, siapa saja seseorang, laki-laki ataupun perempuan, dia berangkat menuju orang yang paham ilmu, atau dia datang ke majlis taklim yang di situ ada ustadznya atau ada ustadzahnya, ada kiai atau habibnya. Dia datang ke majlis tersebut dan dia duduk di samping gurunya atau di majlis semacam ini. Niatnya untuk mendapatkan ilmu, tapi dia tidak memiliki kemampuan untuk memahami apa yang disampaikan oleh gurunya. Ini ibaratnya ibu-ibu datang majlis taklim di masjid, pengen ngaji nih, pengen hadir majlis taklim, datang duduknya paling pojok. Ini ustadznya bahas ilmu apa, saya nggak paham. Ini ustadzahnya bahas ilmu apa, saya nggak paham. Orang yang tidak mendapatkan pemahaman seperti itu dalam kitab tersebut disebutkan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala 7 keistimewaan. Orang yang tidak paham apa yang disampaikan oleh gurunya. Terus bagaimana kalau dia paham? Lebih besar keutamaannya. Yang pertama, keistimewaan yang Allah berikan kepada dia, yanalu fadlal muta'allimin, dia memperoleh keutamaan para pencari ilmu. Bagaimana keutamaan para pencari ilmu? Sebagaimana sudah kita mafhum, kita pahami bahwasanya siapa orang yang berjalan ke suatu tempat yang tujuan dia untuk mencari ilmu, maka Allah mudahkan jalan dia menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini keistimewaan yang pertama. Keistimewaan yang kedua, madama jalisana indahu kana mahkusan anil dzunubi wal khotoya. Selagi dia duduk bersama gurunya sampai selesai di masjid atau musola, majlis taklim, dimanapun dia duduk bersama gurunya, ustadz atau ustadzahnya atau habib atau kiainya, dia nyimak. Selagi dia menyimak duduk bersama gurunya, maka dia ditahan, tidak akan melakukan dosa dan kesalahan pada saat itu. Ini kalau kita duduk di majlis taklim, sekarang kita melakukan salah, mungkin di luar sana ada orang-orang sedang melakukan kesalahan. Yang ketiga, keistimewaan yang ketiga yang diberikan oleh Allah kepada orang yang datang ke majlis ilmu, terus dia tidak mendapatkan pemahaman, artinya kurang begitu paham apa disampaikan oleh gurunya. Yang ketiga disebutkan, idza kharaja min manzilihi nazalat lahir rahmatu, apabila dia keluar dari rumahnya maka rahmat Allah turun sama dia. Ketika berangkat majlis taklim, ketahuilah, buka pintu, bismillah tawakkaltu la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Malam Jumat datang ke masjid buat yasinan, buat maulidan, pokoknya majlis taklim, ada siangnya, ada pagi, sore, malam. Ketika dia keluar melangkahkan kakinya, maka rahmat Allah turun kepada dia dan keluarganya. Kemudian yang keempat, wa idza jalasa indal alim nazalati rahmatu alaihi fatusibuhu bi barakatihi. Ketika dia duduk bersama gurunya, bersama ustadznya di majlis tersebut, rahmat Allah turun kepada pengajarnya, kepada ustadz atau kiainya,
atau ustazahnya di situ, atau ibu hajahnya yang mengajarkan ngaji di situ. Rahmat Allah turun kepada gurunya, maka keberkahannya itu apa? Patusibuhu bi barakatihi, maka rahmat Allah itu menyebar kemana-mana sebab keberkahan seorang guru. Kemudian yang kelima disebutkan pula tuktabul hasanatu madama mustami'an, dicatat buat dia kebaikan-kebaikan yang banyak selagi dia mendengarkan apa yang disampaikan oleh gurunya di majelis tersebut, walaupun dia nggak memahaminya, walaupun dia nggak paham, dengerin aja hadir majelis taklim. Selagi dia mendengarkan maka dicatat berbagai macam kebaikan-kebaikan, artinya kebaikan yang banyak buat dia. Nah, di antaranya kebaikannya disebutkan di dalam kitab Tadqul Qaul, bahwasanya seseorang yang duduk di majelis taklim kemudian dia mendengarkan apa yang dikatakan oleh gurunya, maka per satu kalimat yang keluar dari mulut gurunya satu kebaikan buat dia. Per satu kalimat ustazah yang ngomong, itu kalimat yang kita dengar, satu kebaikan kita dapat dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang keenam, tahifuhumul malaikatu bi ajnihatihim. Malaikat mengepakkan sayap-sayapnya kepada orang-orang wa huwa bihim, orang yang ada dalam majlis ilmu. Orang-orang yang ada di majlis taklim, mereka mendapatkan kepakan sayap malaikat-malaikat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Yang seandainya kelak di hadapan Allah kita tidak ada naungan kecuali hanya naungan Allah, maka dengan wasilah majlis taklim insyaallah kita akan mendapatkan naungan kelak di hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Dan yang terakhir, kullu qadamin yarfa'uha wa yadha'uha takunu kafaratan lidzunub. Setiap kaki yang dia langkahkan yakunu kafaratan lidzunub, maka itu semua adalah penghapus dosa dia semua. Kemudian waziyadatan fil hasanah, ditambahkannya kebaikan, warafan fid darajat, diangkatnya kedudukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadza liman lam yahfad syai'an. Ini buat orang yang tidak memahami apa yang disampaikan oleh gurunya. Dapat 7 keistimewaan. Terus bagaimana ke orang yang memahaminya? Begitu banyak ilmu yang dia dapatkan. Dia dapat majlis ilmu, bab makan, adab masuk kamar mandi, keluar kamar mandi, diamalkan pulang ke rumahnya, maka ilmunya disebut ilmu nafi', ilmu yang bermanfaat yang akan terus mengalir buat dia, akan manfaat buat dia, pahalanya, kebaikannya dunia ataupun akhiratnya. Oleh sebab itu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, di akhir zaman seperti ini jangan tinggalkan yang namanya majlis taklim, jangan tinggalkan para ulama, jangan tinggalkan guru-guru kita, jangan tinggalkan ustaz-ustazah kita merapat kepada mereka. Dengan kita merapat kepada mereka, insya Allah kita akan mendapatkan keselamatan dunia ataupun akhirat. Amin ya rabbal alamin. Semoga Allah senantiasa berikan taufik dan hidayah kepada kita semua, kita mendapatkan perlindungannya. Allah sehatkan keluarga kita, jaga keluarga kita. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabil rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasulullah ada
fahijil a'mala idha rakadat fa idha ma hijtaidan tahiji wa ma'asir aji wa li ta'atihi wa sabahatiha sabahim mumbaliji man yakhutub hural aini biha yazfur bil huri wa bil gunaji fakunil maradiyya laha bitukan taradahu gadaw wa takunu najib wa tlul qur'ana biqalbi madhi hazanin wa bisawtin fihi shajib wa salatul layli masa fadha fiha bil fahmi wajib wa ta'ammalha wa ma'aniha ta'til firdausa wa tanfariji wa syarab tasnima mufajjariha la mumtazija wa bimum mudihal aqlul atihi huda wa huwa muta'alim anhu huji wa kitabullahi riyadatuhu ulil khalqi bimundariji wa khiyarun nasi hudatuhum wa siwahum min hamajil hamaji wa idha kuntal تجزع في الحرب من الرهج وإذا كنت المقدام فلا تجزع في الحرب من الرهج وإذا كنت المقدام فلا تجزع في الحرب من الرهج وإذا أبصرت منار هدى فازهر فردا فوق الشبج وإذا اشتاقت نفس وجدت ألما بالشوق وثنايا الحسنى ضاحكة وتمام الضحك على الفلج وعياب الأسفار اجتمعت بأمانتها تحت الشرج فالرفق يدوم لصاحبه والخرق يسير إلى
haraji salawatullahi alal mahdi al-hadin nasilan وأبي بدر في سيرته ولسان مقالته الهاجي وأبي حفص وكرامته في قصة سرية الخليج وأبي عمر المستحيي البهيجي وأبي حسن في العلم إذا وافى بسحائبه القلوج وعلى سبطين وأمهما وجميع الآل بمدرج وصحابتهم وقرابتهم وقفات الإثر بلا عوج وعلى أتباعهم العلماء بعوارف دينهم البهيج يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وارحم يا أكرم من رحم عبدا عن بابك لم يعج وأختم عملي بخواتمها لأكون غدا في الحشر ناجي لكني بجودك معترف فاقبل بمعاذير حججي وإذا بك ضاق الأمر فقل اشتدي أزمة يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج إن الرحمن يبشرنا ما بعد الضيق إلى الفرج يا من يرى ما في الضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع يا من يرجى للشدائد كلها يا من إليه المشتكى يا من خزائن رزقه في قول كن أمن فإن الخير عندك أجمع ما لي سوى فقري إليك وسيلة فبالافتقار إليك فقري أدفع ما لي سوى لبابك هيلة فلئن رددت فأي باب هو من الذي أدعو وآتك باسمه إن كان فضلك عن فقيرك يمنع حاشا لفضلك أعتقنط عصيا أجزل والمواهب وأوسع ثم الصلاة على النبي وآله خير الأنام ومن به فاعو إلهي ناجني من كل ضيق بجاه المصطفى خير الجميع وهب لي في مدينته قرارا ورزقا ثم دفنا بالبقيع وخاتمة بإيمان وسترا جميلا بالمجيب وبالسميع وسكنى مكة الزمن وطورا بطيبة في مجاورة الشفيع صلاة الله دائمة مع الأصحاب والآل الرفيع إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم فهب لي
واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم وعاملني معاملة الكريم وثبتني على النهج القويم وعمرنا نهضتي وانشر لواها وجلي منك بالفضل العميم يا ربنا نسألك شهادة وجنة وزيادة فتعطينا ذاك مع الإفادة في هذه الدار بخرق العادة وكلما نرجو من إفادة ونعمة ذات العبادة والخصم بالإيمان والسعادة جوار من أعطيته السيادة محمد ذي الطلعة الوقاد بالنور والآل الكرام القاد صلى عليه الله أفاد بعز الإسراء متى أراد ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه أهلنا وقربت لنا في ديننا مع أهل القدر أنثى وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخل أزكياء علماء نضع بالخير ونكفى كل الشر ربنا أصلح لنا كل شؤون وآخر برضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر ربنا يا ذا الجلال والمنان انصرا لواء نهضة الوطن وحفظنها دائما من الفتن واهديا رجالها على السنن وانصرنهم في العشايا والبكر وصلاة الله تشاء مصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه لنشر الشفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى صحب المصابيح الغرر أمرتك فسبها في الأصوات وحد الجيش بماء هامر على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وبهديني وظاهري أمرتك فسبحت في الأصوات وأروت الجيش بماء هامر على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وبهديني وظاهري أمرتك فسبحت أروت الجيش بماء هامر على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وبهديني وظاهري يا سابق النعم ويا دافع النقاب ويا فارج الغم ويا كاشف الظلام ويا عدل من حكم ويا حسيب من ظلم ويا ولي من ويا
ومخرجا أن يدركني ضيم وأنت ذخيرتي وأظلم في الدنيا وأنت نسيري وعر على راعي الحمى وهو قادر إذا ضاع في الغيل عقال البعير نسألك يا الله يا قدير يا مقتدر يا قيوم يا قوي يا متين يا متكبر يا معين أن ترزقنا سعادة الدارين وتكفينا همهما يا جميل الصنع يا من كلما دائما الرجال ما دائما يا هي مستغيثين ويا ماضي حكم إذا ما حكم نفس الأمر علينا سرعة إن ذا الأمر علينا عظما نفس الأمر علينا سرعة إن ذا الأمر علينا عظما نفس الأمر علينا سرعة إن ذا الأمر علينا عظما واستجب منا دعانا كرما يا كريما أنت رب الكرما وصلاة الله تغشى المصطفى إلى الخير دعانا وعلى الآل وصحبه عتما لمح البرق ومزن قد أما بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا بارئ يا مصابر يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا خبير يا باسط يا حافظ يا رفيع يا معز يا مذل يا سميع يا بشير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مؤمن يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا مصي يا مبدئ يا معين يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا أحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا طاهر يا ولي متعالي يا بدر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا ملك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا مقسط يا جميع يا غني يا مغني يا مانع يا ضر يا نافع يا نور يا يا بارع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور نسألك اللهم باسمك الأعظم وندعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم أن تصلي على ابنك ونبيك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بأفضل ما صليت به على أحد من خلقك إنك حميد مجيد وابتغ الوسيلة والفضيلة والمقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد وأن تعطينا من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم وأن تصرف عنا وعمل لو تعلق بنا وعن نهضة وضل وعن الصلاة سوى كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم اصرف عنا ونمس بمشيئتك كيف شئت إنك على ما تشاء قدير اللهم اصرف عنا ونمس بمشيئتك كيف شئت إنك على ما تشاء قدير اللهم اصرف عنا ونمس بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم نبي رحمة يا سيدنا يا محمد إنا نتوجه بك إلى ربنا في حاجاتنا هذه disebut hajatnya masing-masing. اللهم شافع بنا اللهم شافع بنا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
يا حي يا قيوم يا إلهنا وإله كل شيء إله واحدا لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا وذريتنا ومن حبنا فيك من أوفر عبادك عندك حظا ونصيبا في كل خير تقسم بهذا اليوم وفيما بعده في هذه الليلة وفيما بعد من رمضان برحمة تنشرها أو رزق تقسطه تكشف تغفر شدة تنبوها أو معافاة تمن بها على من تشاء من عبادك إنك على كل شيء قدير وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم آمين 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 والحمد لله رب العالمين.